köl ayad mashwoil tagan wayna tray title dikabar shezer tray duol shodu way düz tray prитол стрим платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Война улица чит минут Европе хенцелла вой тойсан сахта шит минута жахар авар хенцелла вой. Войца юга аят дигау октан лек стримана и тали стримте حل خلو واسق ما تخلو ستيم سي يو يتنق شيء زر تغيدو أو شو شران جامش شيء زر تغيد أو شو شران برسبكتيف شال إشتيو آيات حيق دواشدو ما شو ويلا مارشال دال السلام عليكم عمي مخكوي إنصار تاعنا دي دعدال شغل تاعها كل شغل وين مسار وتنساتو عنده تشرحها يتسخيس مشغلر مصر دال يغال دولوي دي دوحش دال اتو بويل وين خدش اور شو وين شق دال ويتصدق برات دنيا دي دا ليلة اتو بويل وين مصيرة آمين إذا ويسون ستسن دول دي داكا أرح لاتش دولها شو مثلا هاتنا أولي شو مشلوش دايان ستريما أو ديتر عسق متاح ودو وين قشدر وليل دو دنيا ديال بوليتيك مو يا سبوليتيك حاجن شنك حاجن سنس دوزا مقولي وي مقدرية أكا وي إز دوز خلشة أتسن سود إتصديرش أتسنا أدوش تخيتش ساعتين صوت نشمت شلوي داخل صوت نش دويش خلشة صناخ وين هو بيد بو 9 минут سحميرس بيحمل دولا بيحمل دولش سحم أيوة نيس أخين ياتشر ساليت زير نيس ديلر أركا درجة الدنيا تلاتش حال دوتون سا ودرس صحو ليلوشتلهم ودحوشتلهم ويخلق أن خربل بيت سولم سيجر حاجة سيجر سا ليلوشتلهم دو موضة ألا سن تي حاجنا وين بوي مو حاجة وين مشير هون خدو ألا وسن أوليش قيتن قل بيزوي سودو ألشا بوليتيكيوت سن سا موخ دوي политик قيتش دوي داتسوي وهو أديتشا политик ليلسيتشا политик يا مركل حقوق إنسان политик بعندوش درك دنيا أراد لاتش دوي политик نيس ليلر بعندوش ويجرا ملا процент لا بريك بيخ وين باتسح ويأصلنا تسقيتر بعندوش دوي تسعة هما ومستوشون ودعلوش وين قصة وش الدنيا حال عتعنا دولش إما ميت أوتر ده إيش وودو وودو دينا إسنا ويتدم بيشل ديس ودو لا دوش ودو أخدينيات مش بخرج بو ويس مو بو وي متك مشاهد سيقع وي تريتور مشاهد وي خلق ميلدو وي حال موهدو وي أولش دركوندو شنو هو ألسا يشلشا قطر ساعات شو اللي الخرشة شاش ديش دركوندو سو خمياش درنا ناهن تاع اللي الخرشوي يهم ديتشا تاع كان سو ومصو ساعة هم نقيتش داس политически безграмотный уровень знаний нету, Оля, надежду аларцу. И что думает, он больше на чубахен шхена, чубахкар хубаханду, лил ударя. Цуна ла сун цунаха, ой цухайна, почал кул шхена, дадуй. Цацбош боко, ниса цапуал, ой декул, иштацер, иштацер. إنيس داسر خاص درع أقل خدشة ويها ليخلا
وي براتو يال متك نيسيلش دنيا دون نزن تاع نيست يقول ضعيت شوي أكاد سوت أحد ساعات أدم تنا خاصة وقت بيش خاصة تغيرنا بتشا قولش كنا دنيا داش نزن تاع بتشا ولا ضعيت شو تاع هينز نيز دين داتر ألا تعديت بول تعسبول وين يخير برشوش نوصلنا إيش منش بو ألشيا إيش يغاسكش بول بيش برشبو يا أتسمنا تسقيتش برشبو يا شاش ليخل شا بيتسقيتش برشبو دا إنسان دلو مش دوق بارتسوي نو دوقا برشبو كو يهوندو تسخوش هوندو ميتشر موديل تسخوش دا تير دوقا بولشير ما ألر تير بيخت باتس إنفورماتي ياتسر قيتم با إزليل داك دالر دوي إزدو وين يشت سنده را أصلاً ساير يا ستريم أور كيرن شوز أو يوم أشخاطر قدر ديتشا وتسمون تاع يوغ اللي ناحبو سان يوغ يسوقو أقويش هيوغ بوريح يوغ حدو يوغ دولي أمال ديت وقدر ديت هيوغ بويل أتشا هيوغ تسابوش ناحبو وين يوغ ليلش عاد ليلش قيتش ليلش ساعات برش قلب ليوغ بيلقبو موخو يحاول دين دين دلح سيتوات اشتواتنها هتا خلت ديس بقدر ديس سوتر يوخت دوشتان وي هو بيتقربو الا موخ هنز دوي ديشدل تاعنا وي اتو تشيك باك اوكش موخ دا تشيك دو ويال ديس دروال انسان تسالش يا تسلا سوق ارحبو هالساحه برشم اسبيت بيتسر تا ورهم على قدر يشيوش بوش برياما وارح بوت ساعات بالله حدول يبوغ بيت إذا ديت أمال ديت شاعر داش شاهون عند ديدو شيوش ديدو قدر ديدو شاقينود أعياز ديدو الأخوك نخ وسيخ اللي يلنح بو أغسوش قول قلنا سيوك أحسو ليلا والدين وسيوك نيس ويلا والدين سوق واحد سلال واسدنا سوق واحد تشي وقت سجدش مصر سجدش وقت قاتشة أس ساعدوا شينا بول بيرين سقوس حيان شو دا أي بول بيزعل وقت تاع يتن وناخ سات سنة بول بقتشوس دا ساز باش بيت دق بعمش بيش دا ألدشنا شاش ديسر بيبقى سقيتش دا ملا هو ألشة تعتبرنا شتوش يستيل بيروش نو إيش خلت شارنا ويدهم داتس نو وي كرت على شو هو ألشة عمي مخطئ عمي يجري ويا بتشعق гражданш مسارجة ملارش قومه بلاعش دوي بيداتس وين قومخلش وين гражданش وين حلا وين داتشنا بيتشر كتير كاش Omdat elche, wij leiden alle terug kujazen terug eldahan dat. Wij putschalku, je alle dunia donizm sa kulun juwe. Dunia donizm sa charien ju. Akra wij is je in chekan chota mosu da die chaur kiach mosu mochak da chota. Wij priznatin do, wij priznatina putschal, urji putschalku, wij priznatina турецкие отношения, турецкая часть Кипра, изо, вы признательна, Афганистан, вы признательна Украину. Вы признательна, и не один и чехлах и штатер, вы признание цели, а между шнах. Акармет, шашлицем дочь, не вынюк и وين وقت عور داتسال وين موستوتشن بيدا دون عمل دو ديشتر وين إزميلا دلع موخا دلع مصلا أوكرانيسا وين بتشعل قردعلات توم بين شو بحكم أكو بيروتينا تسيقاها صار على نيس دات صار ديشتر Лилинера геноцид народа Альча, это не надо было сейчас признавать, что das hast du auch, bosch nach. И что до Бог Альча, я цена дадила эла бахуш, я даться душа, цена вора, я олка
شاش يا زادح باقش أخا داتو دعوت سامواس هدولر بوق بيت وجرت عن وبوخت عداوة أشها نا إدير دات شو كرت دات هادو كرت نا ده هردو اليوم جديش يوم دوش ليك شال كمان زكاة ويوتون أحمد زكاة ماليل دي أمش ماليل دي الشيء صوت شوات شنو أتصمم تاع يوغوال دقة وات حقيقة شاشة شيء بريمير مينستر دعوتن إز دوش ليش كنيش بقصول ربل أحدول أش دوشتر هدو موضة الشا حابح كنا هرد ورد القمل دلوش باتس كارد راس إيش حد سبوه وإتأميرش دوش خو أخلق открытый диалог يور хочу любой чу мила ولا قمل دايش دوكجا ديشتل قمل özde ılka doş buh boş diz قمل alo doç قمل de doç qihumluş duytşa Tadrik pitim tesliso قمل de izwen üyeşlat ve maket magar أوقات إيسا провокацию питом тучно. А между городу дальше жоп целуша قدر лиловать духу метчу инза ю алгайер ал начиная с 15 цул ал шараха итлашара в 2010-2001 году шунхай 2001 году, втором, третьем, четвертом, седьмом году, 10 году. Мы с конференции сейчас отметки есть إيش مشاهدة يعني باريس يا ستراسبورغ يا ستراسبورغ يا جرمانيا برلين قيش بورش قيش نعمسنا سنا اش بوش بولش بات لا برلين سان قيت او كمال ده حدول سيغابر شدقو تسيرتسا نيمسو تكيخار اكيخار بيوايت تسا سو حاجه نيمسو سودي سودوين نيمسو شيا وين دو على البال بشوف امل وشا اولش غاسن الله سير وقتشق داكش بول بيشوز ويتحصل وقش نصو إذا وجا قدر ناقص قدر ده أفتسيل ما يبتشعلن سوالقنا صحابيش بول وين دهل سنده أسعى وإيه تليش يقول إيش دعاء رتسا عن يجري نجاسن شو هاتش دلع سار أتشن بوجنا غردو وردو شك إلهم دودا بس بريام حالوش دتش حال سنة جواب لردوي ويدك دول دي شمدار إيش تمدو إنستان أرح لاتش دول حالوين قشتو أمريكا بريزيدنت كل بريزيدنت خرجن هزاشين درجة دعوة واتس يدعوة تشنشول دعوين سوديشن حوصل دوا إنستان دعوة تحتسون سأولش تون سدويتش إز دعوة تحتسون قايتس وجا قطر ماستا خلصون قايتس يوم ويديك أخلص أخلص يونش لاتوشنا سو إسأل سو وش أل سو إدين إتسون سانقيات سو تلوان جيتن سو رجينين أل سو ديش دول أما это пропагандистская работа инзас су дичдер это все в область пропаганды или вокруг цена лирдал на бу цена юхяка сана руho гач американ мек су дичдер вен гурдо но цахом хартсон ицигара Америки демократический строй и мояч это значит разные партии очень почалком делать разные движения партии шхлишицы демократическая консервативная там другая там националь там хунятерик националь кому кияр вожеш ацерш любой так а царш они олса лоша иш хадош дон а демократическая партия ее элла эда бахкан лел балашмуй это президенты царь вой де мегардор кез ци анош ол деце тача чек дакс али амершде цан ахчуш лилерш Ahins is keert ashana keert sunde is keert metchuso no keert ahins вай Украина са is признание элвай амел чек да концерт дица са лачлушна и мой волкон холшбат штака вай киетсуна а мой волка халдак вай этубат сумбат заче са от Украины стулом собока Вой дүйчтер, Украин дүйчтері, Горжес дүйчтері, Массума юқтат дейш, алуатты. Иште хомду на осте, энза Массуин хуушду, цига вала, цигца чуда этен, тюпшитен, чуда этен, дуан кияма,
وجدر Россия لاتشدر حالا سيريا لاتشدر تركيا دار وجا درج ودخ ديسنوش إن شو هاترش قدر دلعند كل إدو شو دخ شجر خان دات سياق تسون جواب دل إيش دعدير زور دخ وير أصلاً عن موخت إيش ديش بعدوي ديك خلدو آيات ديك خلدو أس مثلا يو دك دو إتشون أخشوا يوتيوب شوا تيك توك شوا يو آيات تليجرام شوا حليتيو وستريم يولتيو أس وور دالش ألدر إيش تندي بحكي ده قربان تأخير سروي إذا هيتر كانوا أحسن داخل ها ديك دو na ochua bolcherga nochchi chua wochu Россия wochu комментарии азия шейла дуй хаттер шди аядик as душер душун ха шу вопрос шу хаттер иштумду куза öno язя что комментарию аят тут и даурусу аят почему соседи чеченцы на Кавказе в частности так называемые братья-мусульмане нас, чеченцев, так ненавидят. Они обожают русских своих угнетателей, но при этом ненавидят чеченцев. Ну, вот в этом. Я вопрос уже хэттен дарвенза асполцуна. Почему? Причина вот в чем. Потому что когда Советский Союз разрушали в 1991 году, то эти все народы, которые имели свои республики, будь то автономно, будь то значит, союзные республики, да, это не имеет никакого значения для международного права. Потому что эта деградация была придумана только империей. Первый сорт, второй сорт, третий, четвертый сорт. Поэтому это ни в какой счет не идет для международного права. Это раз. Во-вторых, более того, Советский Союз, в Советском Союзе все автономные республики были преобразованы в союзные республики. Есть специальные законы, 3 закона в апреле 90-го. Так вот, после того, как уже разрушился Советский Союз, разрушили его, так, то так получилось, что все эти республики, их было уже 20, правда, 3 республики Советский Союз сам признал независимыми, это республики Балтийские. И поэтому осталось 32 республики. Вот эти все 32 республики оказались в международном правовом поле. Что это означает? Это означает, что есть принцип международного права, в котором сказано, что все народы мира имеют право на свою государственность. Но есть там, и они приняты, имеют еще документ, в котором сказано, что право народа на самоопределение не есть односторонний акт, Алязин. Если это не односторонний акт, это означает что? Потому что есть принцип, значит, невмешательства во внутренних странах, Хельсинский принцип 1975 года, в котором сказано, что никто не имеет права с внешней стороны нарушать границы стран, которые установились после Второй мировой войны. Вот эти 2 принципа, если соединить, получается, с одной стороны, нельзя его разрушать, эту страну, с другой стороны, все народы имеют право на самоопределение. Здесь как получался тупик. И поэтому было принято там решение, или это было сразу принято, сейчас я здесь не могу сказать, но где-то вот так, вследствие, что право народа на самоопределение – это не есть односторонний акт. То есть для того, чтобы любой народ, значит, создал свое государство, потому что он имеет это право, то для этого необходимо, чтобы эта страна, которая установилась после Второй мировой войны, чтобы она имела право выпустить из своей территории любой народ со своей территории. То есть это право им должен был дать, тогда, скажем, Горбачев. Но Горбачева не стало, и теперь все эти страны оказались в международном правовом поле. Фактически эти все 32 республики стали независимыми государствами. Но чтобы стать независимыми государствами, каждая из этих территорий и
республик, скажем, которые стали союзом, а теперь стали, как бы, значит, странами, они должны были наполнить свою всю атрибутику. То есть, если территория, а у тебя нет ни президента, нет ни кабинета министров, нет ни герба, ни флага, Правительство. да, нет, ну все нет, у тебя нет органов местного управления. То есть с тобой должны разговаривать уже страны, чтобы признать тебя. Ты должен наполнить всю свою атрибутику как страна. И тогда тебя как страна примет и признает. А в этом случае из тех бывших автономных республик, которые были, я беру в данном случае российские, РСФСР, так, из этих всех республик только Чеченская республика полностью этот процесс прошла. Хотя это была и Татарстан на такой путь стал, и Башкортостан, но они потом это в ходе процесса, там, через несколько там, месяцев или год, не знаю, согласились с Ельциным и подписали с ними договор о вхождении в состав России, ну, по определенных там условиях. Хотя у них законодательные и другие вещи у них есть, но все равно они оказались в составе России. Чеченская республика это сделала полностью, вот что я хочу сказать. А другие республики, которые хотели бы, может быть, это сделать тоже, да, там проблема была в том, что другим республикам, которые хотели это сделать, в их руководстве сидели незаконно еще до сих пор, сидели бывшие коммунистические лидеры, которые еще Горбачев назначал. Они должны были уже сменить эту ситуацию, когда их сделали союзы республик. Они тогда не сменили там руководство, да? Потом, когда оно стало уже независимым как государство, территория стала, они снова ничего не меняли, то есть они хотели менять, но им активно мешал этот, скажем, я по РСФСР говорю, бывший. Не имея на то права, всему этому мешал Ельцин и его имперская команда. То есть они им не давали никак сделать вот этот шаг. Чеченскому народу это удалось сделать, и открыто это было заявлено. Еще до развала Советсоюза это сделали. А когда развалился Совет Союз, нам осталось только принять свою конституцию, которую мы приняли 12 марта 1992 года, и уже у нас было все сделано. И все вот то, что я сказал, все атрибуты, конституция суверенного и независимого демократического государства. Вот что было сделано. А остальным республикам, которые, или этим странам, государствам, им вот всячески мешали, чтобы они превратили свое государство, имеющее на то право, независимое, значит, государство. Там есть 3 момента. Ты можешь объявить как независимое государство себя, ты можешь войти в состав другого государства федеративного, ты можешь, значит, создать единое государство с каким-то другим государством. Вот так вот, под предлогом того, что мы делаем Российскую Федерацию России, обманув еще с одной стороны, но обманув, не обманув, они прекрасно знали, в чем дело, они не меняли никаких вот этих структур, которые я говорил, и Ельцин 31 марта 1992 года с ними подписал федеративный договор. То есть получилось, что все эти республики или эти народы, которые там находятся, как вот говорит наш этот вопросник, который задал, да, они оказались снова в рабском положении. То есть руководство этих республик, которые есть там, да, и сейчас, они являются те же коммунистами или наследниками, и поэтому они нас не любят. Кто бы там ни был, не любят, потому что мы это сделали, а они вместе, как и Ельцин, как и Путин, и как и вся вот эта имперская команда, во всех республиках сидят вот эти руководители, эти имперские руководители. Пусть они будут, скажем, их национальности даже, ну, возьмем там Дагестан, возьмем там Калмыкия, Башкирия, там сидят вот эти люди, в Татарстане, но всех это сидят. Да, потому что они едины с Путиным. Вот поэтому они не любят нас, и поэтому они нас не признают. Но если бы тогда им удалось бы, им позволили бы создать, как и мы, все свои государства, то мы были бы сейчас очень
в другой ситуации. Вот поэтому это происходит. Вот я ответил на этот вопрос. Barkalaya дерес худ ох эно еш варшер тяхарил ши комментарий. У меня вопросов нет, потому что я уже у вас четко, что я уже вас четко понимаю. Я одно знаю, не дай так. Из еще у нас прочти мои комментарии, бо стать комплимент шешвор. Уча TikTok чаб чумелвенчик. وعليكم السلام شاوك مشروع در عثمان باش وقت ورقك ويستغلر رايد شاوك ويستغلرت باش كل ميكروفون تصلت بس Давай. عثمان خيش شوية صوختي خيش شو السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله لا مقلعة علق زنيات تغلسة بصلنا نخشق أمغوش قاسة نو خاطر شرع تاچان خيط كدو تا ايتر شاشلو يقيتاني سؤال سو يجنب الله تي سؤال شون يا أحمد تي سؤال شون يا تاني سؤال سا امير وشو از بايعتين امير تانا داسة الحمد لله سن حوش وحلا وش نيرة سا امير وش نو أحيا ديجا خاطر تخاطر شخصة نعجبك شناخنا خالورة درزة أحيا حلو يخنا يوروبا بيرو خاطر دون سايزر حلو يحقن حلو يخنا يوروبا دول ولش عراقية ديز الله حلو يخنا يملو شرع دويز 2003 год, декабрь месяц. تير دين داتر ألا الحلو نقوقز خزع بوابة بيزا تعرفني إن سلطة هو السوق تتصنع وسط أردلدو لا именно и бол ديها نكشلو تاي شغينا نلو إمير كماندير يا بتشاوي أسمع والله شوية أسمع سأليس أصلا سلطة цар كوك язынын постановление أصلا كوك язына бухай документ должен официально опубликован на всех الله يبارك فيك يا اخ تغنى عن اتسو برج ويبتشعو ده ليل ويل عند الخلشه تغنى مصوص حاجنا هو جخري بريغاتو بني خيو منصوري تيغايل توب نشوي سانتي قاتشي حنقول لابو هايم غير الرواس وقو خين اخول لا ناقص الخلبيش وابل بومو مصوص حاجنا شو سانتي قاتشي بس نا ديال باش بولغي حاجه تاع خوي ساعشلو يقوم دي ابو بيش بيشتغل تيجي خاش حاجني يا هو حاجنا يتعوغ يتنطق ولا تيجي بيش طبعا يوروبا دوش تشتغل سكاز بوتون ثاني وناش زنا بايت سبوتوين نو قزحه يا راس خار ايش وقت اخ سامل دقو بحن قطوينا وزير راس اربولر تعرفش اربولر داخل هذا يعني سفودر راس دقو له شو دقو يجري حمص الحاجة ستي خاجة أزواج الشهر دقوا لا وسعش تانية تساندوي وذات يهو هنا يا عيناه بغيتنا يزو السعم نوع تموجه شخص والش دقوا بيش ولون طبعا دقوا غلان شخص بيش لاس عندك تلفون توش وقن تلفون بيش يا أخي إيش تشخبيل راس وريان شون سدايق حمص الحاجة أثناء تخاج تنبول جخاري تو تلعب ولا خا جخار لا لا عمل جرجل خلشويز عيور قويز أق شيء ما سوريتو بمستوى يجري سوي قاعد قوي يشربوا يدو خاطر شو الله ديك سو اتس أوكرانيا سو حالي ناتسيك خلو دقوزا خلو سو اتسيك عبول ساعات حالي بول ديبوتات سيجناح سومبويس سير برلمان تاقيش عنزا سومبويس سيجناح بكونتاكتوسا تاقير عنزا بول بلاها الشتسارس بيش بول بر
Айдл Церахцац Бешбол Болбор, начиная с 2001 года, Аль-Сулхал Дуйна Бешбол Борбор. Инзе президент Кервал Херчолта, Руэн Голшбор. Царца Цункеш да Юрич Са Юритуш О, Саншера Болбир. И Болх Беша, Дерига О, Дайса Мельдено Кеяч, Масума Долшку, Ахта, Оцик Дадо, Эльшит Сигара, Цигадах, это ее шумдаться, цахал, ее шумдаться, цигахот муна, Иса Волчанат. Эскус хау, Оцун Самел, Дорцун, Дага Доллар, конечно, Алла Уоллар, Цигола, Иша, Дамы Вер, Калмакел, Христал, Азат Обл Дойцун. وأرع بديش بالبال وليلش در سنا عالش كيرت عالش مي عال وخوش در مصو وكيرت عالش أرع در مدر عالشة وأقدني كل بتشعب شو царга وين признание есть царь قيس بتشعب شو признание цейча وين أخذت أبوخ تخل شو سامو признать دات شو بوخ باتسا دوكا عملوا بتشعب признание تشا سنا وين أتو خربر ال It's Ukrainca, it's президентца, it's радица, it's болху гюна бонарса, ох болхбир. И болхбин чолтега 18 октября 2002 года царя есть документ о том, что он территории он початку за оккупируют нее, значит, раскош незаконно чубах наляться ее, раз. Во-вторых, и геноцид чеченского народа совершить день. У этих дадахтан керч дешхенага за масарга ара болчар, чох болчарга, Турция коча масна болчарга, царги яздейтен, күгішт яздейтен, валула кемилыш болш, Америка хиячарка политику арабу. Царги күгішт яздейші воззвание, язден специально опубликовать. Кехдер царги масна дадахтен чолда. Царь дадахтен царь балтийский почалкышка, так ок Польши президенты царга масарга дадахтен. Кештер ваш признать деля. А царь вся конкретно признать не. А поза и ол даться дёд, что по ара, бол бардеш. Иш маала царна язин воззвание. Из-за ёлши опубликовать ирис охденош. Инвай олх дадал что-то. Цеха цуюк и цабарш юх и бахлуш, юх и бахца, ош цабарш, юх и шай фамилия олш вениш барвасон. Видишь? То иш даст, то ош даться. Сюда одючка царь 18 октября смаалара признание Йошаш Элла и кех ардахтер Верховный Радос. Ардахча с Верховной Рады Ардах кех смаалар, что Чеченская республика Ичкерия оккупированная страна и что совершен геноцид чеченского народа. Харол дерек дюнета, дерек международная организация дало муссу почал, дало элла от раден сути душ. Вот такое есть специальное раскрут. Это считается как признание нашего государства в эти условия. Да, конечно, полное признание Хирю после того, когда мы установим межгосударственные отношения. Что цигвох, был нахуй цигвох, ну приялся гормецон, он мосу кеши дадача, масетта всегда дадача, хоть всегда цадохкича, цигтоних и лелбол, и нахуй циг украинч будет аж в основном. А ховай щат, шовеш, не солдат, что опасно, до вож до кедардуча, всегда варс цахалар. Царь издаться в цанки тез, але сон хинсана Цига, что хадуил Польша, что Польша сей цана осиси бахкен Польша Варшаве. Цига цана циг царь амереждеш инара довожа до лёга лина кита. То есть вот цигва утча, что просто хавен цигвол велил рнцадар, вот что цабарт бина
на уровне признания царь издит хочу конюк эметик лилин хал санат санкет амел дейту дел ызыцо что адахтан кияч масума дой ша долча иштлач до сих пор султа документ آخر سرق داعي عن قنش إيتزاتش قيت ألاتش إشتم دق زا تيموية الشمس عديلة عثمان إشتم دق عثمان أول قيت يا تيجا يلوين بطليون شو تيجا غيرنا بوي قدر دوي وجه ومسو غيرنا بو تاعنا وأزوقن سجت دشمش وخلق عن بالبوش بوي إيش بو غيرنا بو أتسومن قيت احتياجاتش مش ويخلق أنا قنوت احتياج أنا يزوم تصورش أنا وريقول داديرز نقلا خاتش أشياء ديجتر خاص دول خوش إهمش حالها تيج قيمش حالها تيج ويخلق بين ستسنتير دعبولش كينك ديسرش بالنعمل سار ديجتر سار سيق يا كاجر скромно гергер даля а политическом смысле он юкметик юху إيش ناخ بو تيجر برشا ساتيجا سوازير أسويشور عيسى وتسونسا سلطة أسان سوازير سيجر مسلموي كوس والسون سونسا سوازير نيتو تا تيج خيت حقنا أسر أرش بوي батальон شيخ منصور تيجا تاسكان تاكشيا غيثرسو نو полностью تاكشيك يا ليلد تاعتو تسبولش دانيستيلر سون أرشا ويش سأبيابات ويغلقنا نيزنا لاتا لا تشقنو يو إيه هادين ويتسانا شوتا سمتجي إلوخش بول وموستو ويتسارنا إيتو تسبالت إدوسنا دقادر إيشتم دقونا عثمان قيتريو خزرون حدقة ديكني إن شاء الله وقتش نوصل ده مغلحة مسيرة يزديك تيسو عدوتشو طبعا حونتي بتشاحو دي بلون بولبو آليان ثاني بولبي وايل تيجاها يتوبيو تاتوبو تانينا تيو قيتشيات تقيلا دي استوبيوز طبعا إشكيري توب وليلتشا أثناء أنتي وانا ثاني خلية ال سكخش وانا سا هو خين وخون حتوب خليز حناخل بيز بغيت حاجيت هاي مكشل هاي ديش خليات لنا مستناجين ده حاليا نوع ثاني ناخل بيز ثاني تغنى الشيء منصور على شوي تغنى ترى خونية تغنى ثانا غوت إذا أنا محتاج بو ثاني قد عدل محتاج شو تغنى الله هاتيش بو شيخو ما تيش بو ناخت شريش شو تانا نه تموي دقيش قوم شتات دقيو كسجو نه هنا وشاش ويقام فروا صداقة ويقام تنداس وقت بس على نية شدوش بتجيق عدقو تغنى ويشتغل سجويزة أشياء مطخوش سجويز تغنى حونا جوز الله ده الحنيلة مصير شيء تعجوز اللي تعني يرزن سو وقنا قميل سو وقنا غير سجى شيء ده لهم دخسون كديتشا ده مصو يشوق ده بلو يش مصو يشو أصلا بوجا أصلا حنتي دي لان دار الصوت يا عقول العمود عليه أخنات خلتش حديقة عادات نبوي مهتع إشكيري آلي إشي قومن آلزم تا إتسقى حلقتها دولة الحاجات تجا هدول يناخ خنية توشوا دولة أول جخار سيدك بهندس معين أخذ زي إيش يحل خلدي يشتات تغنى تغنى أسبيش شيء توش تجاوز شيء ثاني سبب وشوا شيء سبب بقيت طبعا خذ أحيي شو تخينا ير أوكرين جوق بحن تسعى وين حمو غدي يدوي أمريكا يدوي قيتشو أمريكا وين تحاول أختلوش أشياء شيء أو شديد ترغزون واحد بناتان شو ده يوغيات لا وين ديش نص دير ده إلا ده شيء طبعا أوكرين أو ديرو تخاوين ثانينا سبيسات نبيسات تسقى ديك خير دوي ماتشات تغنى قحيجي دوي توم بيت أوكرين ثاني شيء حيبوش دوي شو شيء لا تقدر تشوش ويز بوكس وامي بوش لا شيء حيبوش كمش بيش تساكن شيء ويكري تيجيش دويس ويكري تتدي تايش وعاخوش أنت بريميريا هذا تغنى وين حبال بيت باسنا ندرا حديقة دريتيا بوغدوس إداخة مصوتوب مش لبوي تعتوب دجايا لها ساعتي ويخشى
يحي وغنا يتعطي وغيتنا حنقول له حنتيش ميقوي هناش حاوش واز يقي بيتن ده تغنا وان يقي بيتن ده قيق زصلاتي زي تشياس زري دقيوش مصنا يوش شو شيء إذا تشتغلش حنقول له إيش دي قدرت يا باس خيصنا سوسين مخي قدر حدي قدر على شاح وتدي لندرج داري يسحق تحمل عليه احنا دات الصوت يا يصير خيط ويا دات يعني في عليه احنا دات صح حدي قدر عليه انا يتوب مش حاجه يا شاح ويزيون ازادو ويز طبعا ويز قيدو يا خاطر ثقافة الأسرائيلية أعتقد إيش إذا عشان تحضر الخيط يسونا تغنى إنها يخشى هاتوب نحات سير هني يشتو ويتعشتو ولا مقلع أو يوضح ورمشن ألا يتوب نشغوش يحت دي خدرت يا آيات عثمان أسأل مجي آيات تشدوا أسئلة تاسك آيات قربان بيخ مبلش شو أميل الوقت عثمان بيخ شادك ددي يشدوه انت يو اولا ددي شوريتيش بيخ تبي الغيسة اتسو ايديش خلشان يو ايغ اولا وقا و دودا يفسدي دري دودا وان داخل بول ونغي دودا وان دالحتن بول ناخ يشابش اي آيات مويت يقري ثاني وقلاتنا دقيقة ونعود قابش دمقه وغدش مش باقي خلا بما بقى تنديلا قوز واخيا رشاب يو بوليتيكسكير بوليتيكوم كيغاين إذا كايو إما كايو ما شابش جاء أو آيات لي ليش تجنيسة خيات سوشاي ديل ريس ويلسون هم بعض جديزة إشاي دوسو دقوا من باركش حليل لنا قطنا وردوزي ترحمة وانت ألشا تا جرجلنا بوي شبو حيزي شبو قيدو وجهون عين خا ارتديتش ميستا إيتوا شو كجي خلش شو تأملوا يخلش ياش أربع قن بولني خنيا خلشنا أجلا يشياتري أصلا روز شيتني كوسوا سونا يزر تحلا يلتوب تا عيدل سي دوال سي ناغن جرجا دنيا جرجا دقيت شو داتري ددي يشتك عثمان شو داتر أو استري أشوا أصدقائي قش لا تشاتو زكاي تاني ميدلش إيش دوزوان يشلوش فلشي جرب حالتوان جنبيته حسين يوخي وشو داتر اللي لنك مستوش تو بشعيدو ملوك دو رزبرات سدن حسما زواني تو آيا ديگا هيت حو مهولر سوازي وال شيشو حال سوازي وال هارو حسما زواني تو حات إيه تون تقيعيدل تخين ناخا تخين بيزناخ كرير وال ديشتش حو سو ايس دينك بوس ايس ليغر اس ساسون تعوال سليلر ساسوك حو زكايو ليلر سون تعوال زكايو شيناخ باخ كترسو تار أبلا جيتوين شانيوك يوق وزيرسو يوق تسوز ويتا دقو ناخ إيزين سو تسويقي يا ويرين سون تسخا إيزين سيزي سويق إيزينات قي حروهو تشنغا يومش توليلنا أو سون خيز تو تشنغوان دابولناغا أتسار سو تسويقيت خينا وزير خينا خينا قيم وزير واتسا خويقي تاسك ال سوقيق دولة لرقس سين قناخ موز دوش я поедхулш ашават просто я должен был предупредить. صدق حويك خاطر عثمان حلقة ويقميل ديش خاطر ستديش عين يرسو انت اخوش خلج شو داتر كجي دوشو اموي دوشو تاخ политик يويش دوشو دنيا نيوق عليلش ناخ دوشو в любом случае темла шалбах политикш карабир бат война это политика другими методами улш саундук تندل أشون تدريس عثمان صدق خاطر ديك دو أصلا خاطر شنقا دوتر دوي جواب لا عيادي ما ويش لا أصلا سرازو بعد gelir إن شاء الله سو يا جنبولاتي يا أحياد بعد gelir سوسميلو سخا سجار قولو آيات ثانية سندرة سين إز الله دا دخل يزندرة أسوني إلا سنتي أحتم بول أصلا تدي لندرش يخلش شيء راح حلوش ده صحة لأولش وجري سوق راح حلوش ده عليه راح دول يزيز يراح حديزيز سنقول هم حياة ذات ذاش تعتقدنا وقرا هار
سقول يلا شيء قال يلا إيش تو تغن تونسو شيء قال يعلو وجه شيء قال يعلو إيش مقصود توم نشوش تغنا أحياء ده بتشا حدالي الوالد دي نخرج سونا سو إدقي يديز أخي تغن سو إدقي يوشي تغنا إسكر شيء مصو نخ سو غوش بيت بيش ورب خيتن دربا والله با دقر صباح سنة إحنا قال بيقام بيلق خدتنا الشيء قام مش يقع عليه لو شو سجندوي ديل ده شيء قام دعواتنا يا زوج وقام هار دينا يا الله إنسان ساخر دون بوش ده دكان ثاني خلعش وقزع يورو قاعد يا ناخدك على تجاش عشبات ديل عشان تعبيته مدحر ودينهم هم ده عم مقول أربوشات استراخي عش دوي صح إذا تغنى وقزع ليه ليش يعني بليتك شيء ويخرج شيء وأشغال شقيق وشلاتين ميل تشود وجيف أسبوع تغنى تجا دقوا يجري بو أحياء بويش بو أحياء تعنيق عليل وتغنى ناخ سكر بشروات سنتي در على سونم خيتس ديك خيتر سون تغنى يشنا سو أحياء والله بس حق دي الخاتم تغنى بيلش بيشتغل آيات دليل شوي فلان جو بس أحسن أكشن أصلا جوب لهون تغنى أحمد يقنق داجة تومسو توينا يدحل أو شواتش تومسو غاس خبيو عثمان عشاو شاوي أنا سو شاوي سو سين تومسو غاس خبيو ده كديش يقري ده أصلا عصيت يا خويدي سجى تومسو غاس خبيو وبا أيش عدا كذا تديزي مغان خادرسون ده كذا ديرسون دين عشو وشو خويش كان يا سندي ودي вообще بس وقت بوق значит هم ديوتي وداس وسو شو مصيبو خدخن زمان ثاني تلو прослушивать я перевод я раз шагары он по СБН делал сакету вок моста من خيرو أصلا تلو прослушка وين مو وشاوي قمت 90% ويت هو прослушка بين أصلا عثمان أشمو أنت سوبريس شوشين يلا دور داير حديث عثمان حقوق دور لا دور مصلحة سنجر سجوا إلى أحو ديش ليش عمتشالي شو عملوا سو هم سا شو بخزع هون سوتش أور مسنا الليل لقيته مسنا الليل مسار كيسليل ديت فوق مداتس دوي ساعدو شولا دري عتيك دعبان الشيء مسود سيجليل بالنا بوي سيجول خلول إذا منا عيساوي إذا جنرال ونادر الصوت حوار عتيك دعنا قدر بو الساس بين برهم سوهنا هنزول شو المسلم إيش عن برهم إنتوا ده كتير يغلق ليخر وين ما إنتوا تولتع إذا ده قدر دلتام قدر أولير أكو أرح ده ديش لره إز هون سون إشتمت سون إسخل ديز ورسخل دي إلرع عمل قال شو هون ده الجوف ده هون مهمت إشتخل ديز هون متر تساعدو خل ديش در قدر دو ودنيا تلات نيزن تسا ديش قدر دو خل ديش در هدو قال شو ويخلقوا تيستو ستسنبوي ويخلقوا تيست ستسنبوي 90 году на общенациональном съезде чеченского народа и букварт болца шола бар вайхалқу тият села конституцию вайхалқу пхиз мосто чувеш духал бин томбу солтаха вае признаттен йол пачалчы кул арлерш это и вайти это до болбус это политическая это верхушка всей работы понимаете а цигцова она из-за хавиан тотива езер вожу сомор бушуцик се это мобильно это озвучивал политический деятель бы адли больш украинер адли больш цикайла балой больш сар хадисера это от парламентарии от гуняды чехиеш был цара хинч хавами гдats is that официально цар цисхана қиеті цигет цар сабол бо вагар чхалшар блокир деш лахтхылчы сонцуна мечдер худерей осма сонцуна мечдер со уверен у этом тиеш но полностью алдаться но
Ой, мосто чувство, цикцевать, что тоже вор алац. Ой, мосто, ой, и признание, эл, шайн, суна, что аттенден. Шайн, что аттенден. Цолкан, дей душаш, эл, эрбөлюш, мабари, ацимелиан, болнах, моссо. Цолкан, дей, я со ватер, я ца аватер. Аса, сьюз, болнах, ости, вой, оц, эдл, церах, и хум, шкешн, кеш, нацаделче, цар, ца, адидо, шума, дацер. Цолкан, дей, вой, халкду, вой, халк, اشتم بين أتصل طولش بين حدين ويخلقوا كانوا قارع يردوا وجد على سعديش خلش حدي قدر حدر ديقر بير أوتش حين سون بوشوال سو إشت حجرسك وإشت دس أولي حويش سون حويش خيوش خزية المدر نو ملو هدو تصوش والوديش والميتشر واتو ساتيش وات تيشن بوش والسجد خمي على ده مدة تستوش مديس وتعود شو شاهد وشون ديك وشاهد ديك سك وسوموي شو سجر سجر شو حاشة وسيام عشكر صلاة عبد الله ويتسون ساعة إذا خير ساعة وقش حالها دليل وتصلارش سون ساعة برت برهون هو ما سيتزا سؤال يلرحين سو ساعتي كيم مدة خايمون يعد خاطلا إيش داديولش إيش دغور دوي كده دوي برتش برهون ساعة ورسا نيش تدلي شو تسويت قد شيء سو سيوس بالناقصتي إيش أيلا واتش ولا دكم يشدوش ويزريال فيهم سو هنزت سيجا أكتب ولا ما خلي عن سكيرش حدا الشغل أيوة هنزت درجة تخل شيء صار سو تيجي خل شيء أما أيضا تصير صار تيجي خل وارو بيتوا سيجا وين أيلا ليل مور واتشو نو أيلا الشيء تصير أيضا أيلا وين يعني وارو شو بيتوا سيجا أشوال مسلموي كوس also muskel. Sun se dokuz kontakt šul honta. Iz priznanje ješina ciga izdeš, voždeš, kadedeš lelon. A sado šuladar, hon beş bol mob I hudu I modu خوشخلشه هون خيتش ملا ديسو درع لاتسو تاتسمش اتو درع لاتسو عثمان حسقت غلر اشتغلر ديكدو نو دا ويا دك دولار ده هنس حصوح بيحكش دا وال حدا هالشي غيرسك ولا حو ازدو تاع حو غجور ايتو قصدك حو غيرقش حواء وتسوي سوش فنسويرو يا حال سيروح سو غيرسك غيروح هوخنا تيش الا حتى وايزر حو غيرسك ايش مو اخا تسوا غيرتش ايزي حون سيفيري اسون بالباتسي اوخاريچو اي بيتن اميرج ده حديتش سوتسارح ويش غوشوات هون واتسالشه وليلوش دور وي خلقهم دو ليش سهم داتس وي خلق بالبو وليلوش بر هستهان وليلوش دور اغونيس الى تحنومتا ساربا بانا برت بنش اهوشا وين سنا بال سأبيد بس نابرد ظلم خردو سيقبل ويناه ويتزات أخذت بنا يوت عنهم بيحكي بين أربعة يتشوبها هم الليلو يحيتر داتس سير أجنتور سيجولدين وين دعال بالدش وين أوكرين دعال ياشلا أجنتور مصنع مي ويدول شعيو سيجايو إشتهم دول خوش مصم قتيا أخو هنا عندك وقواتهم سخنر وصم قتيا متشا داول ورغوشو اوال ورغوشو شو شاتي جول افتر ماتش ات ادل ادرات اللي يلد واتسا كيتو نميل سندوتشو دا ها ورغوشو شو سم كيتو انزا كيتو اس ديتشو اشتم دون اغلغا اوتومون دا وسومون هذا وش لي لويل سوابردي يوك ما واحد يقصوا وقامل تعمد الشلادو دا هو خد ديز اخ شوت بالبر شو سم ملج اوباس شوت سالچ مسارس بالبر شو даже царь от мой парламенту даже дополнительно от президента и волксон ицедельна сандикадарзм алгат дихардар как парламенту Хержин Олден, как председатель комитета внешней связи Олден, как председатель первого парламента Пшера, Лехтен Далден, иду почал Кулчхера. Царь Мохкула, царь Лилин, Дерикун Сенгинден, Садихардар, Васу. А сон гушдар, худу куна, вожду, эл,
и умышцахич, дехар дар вождар алр ничту, но с другой стороны, что дехар дояр удуха, шумич курюк и духа, куна хухул мегша, дехар до шмасера. Это, ой, то изду вожду алр цахду, с другой стороны, цик совеча, со цик виш масла, сом цик цане цауй цане диван аргвацер, хай топ халезя, сан топ Окса тобанюхи. Циг милор мусим ожа шудук мосу сантоп. Сотоп кетчи арвя лешват, со командир ватс, это. Я политический деятель в этом смысле, это. Но нагасана, что охума на цанаур я олдуй, цанаур держит, день я олдуй дагачхолче, это должно масштабно решаться, масштабно. Масштабно холдезер. Масштаб цел худать осмат, видите? На осышкал, что открытый ухо, открытый угушно. И каждый раз хорк ирна шоз, что арвал цагаска метадок, ана, так его вематадок. Уже 100 передач, передач, это значит 50 недель. 50 недель по 7 это сколько? Год это. Год. Саавали, циг, мусим цигуон, ожа цигуон, царкисм, баркисм, хукисм бу. Ох аралирш буон цацбал деятель, что будет бел шайндердич. Шаш эдит церах до шаш уж буон вождич, хедердич. Хадрилер реал модернист дацельша, эса авора, халилош дара хагуч авор, цар ханел дешдал. Хума, we мосто чем пейдадош цар дешхолча. Niet dat zelfs. In meer dat, als luister niet dat, ook dat. Is de alshoe, wij halka bin zetten, wij soza. Halk bin zetten, soza, dus zich dan, emets me hadag door dat, imi dollar dat, was dat doe. Is om kider uurschbo, is hadag uurschbats, negasana, hadag schot, lerde. Темно юшвен. Айдылар да том юш. Но вай отсыл том биче вот сана признается, что мы духал гасты эту хунхулар вайн излилда эту хулар. Он эльше дирек дюнин хал. Вай ца си да гартыш вайн тикулюш. Мосо, как говорится, горжнаш оловца, дуаца ма тикулюш, лилош, и бахандош. Дирек дюнин хал. Вай İşte elçer düzse, inze cer düz doldu. Ve was buhtia, ve halk bin satıntia, ve diyet dol kalistutia, ve celati, vojder mosuma ve mostoçam peyda dual. İşte du. Hakiyetita muslim kiyetita sigar barş sutia ve celati, ol daurdat. Sa buhbor, sa hamador sigolda hordina martet ergal, ve seliyaj masha malwar zakaya musik. Ordinatел ординаш придумаешь, ординател награда слуш, изелуш. Сарлилош дар сона, она масан долш хлдис, а соном дойс сарлилош дар ха. Айк сан бог бейт, эла сахайка ворон. Сан вейшинги бог бейт, эла сахайка ворон, закаев. Изет сон шина масана хаут. Из хакайкин шолда, сан ден сон гучу алватсонс. Сон намасу кияч хедар де ордеш. أقول صحك مؤلف كل حكم محن يوش وين كل حكم متسيوش وين ما محكع وين برغت وين محبرات باقن سجع وين دول نزم ساقيش بتشال تبسات داها وين خل ديابوتش برغت عيد إدي وين يوش وين هلك ده نقص بيزوين وين داها ليلة تحت إيوشون دوزشك سير أكتر خطبوش إنيق بوين يوش بر إيشتون دقو عثمان Markelson. Gata da qisag wala ayuqi wala. مثلا يكون بهريز مثلا. زادون. خيل سبت كأنها بدأت تستعمل شو خليك شو. طب صغير ورده اسمع في شوات شو عقل نحسبنا положение она швеч езерде
شون مثلا بیزه شبا طبعا تجمع له بقى كم أبو بوشة يورو بيع سيا بوليشوش بس طبعا ليش لا لا ما قاش ليس زبردة تستخدم هذا تطبيش تخسجرة خو يورو بي سيا بوليشوش يتعنى لعبة يشوش جو غرب ولا تملا اسمع أبيك ما بالله اسمع أبيك ما بالله وإيش ما دق خان عياق هنس أقيت شعر خارج أمال ده قدر ده ويقول حاجنا ساعتين خان يالشطا يخ ولا أقيت شعر ده يتحوس وبلع بويتيجا أصلا هو سعيد بوش ساوقس لا وين سعيد لا كوينس برينات سعيد مو حاجة так ну подключиться цедохцо سلام ну цедолог подключи еще из что-то والله عايزين تعبر ده ماكسو قي إز ده قوي حاجة خيخات قزعت كومنتاريش خيرتات يازن يات كومنتاريش يات آيات أصلا سيجر يتسجم خاتش أس يو دقدو يتشون خاتش دول شوشين لا بيستغل خاطر دي أس يازيه كومنتاري أس يوشريشون نسي شتو دات آيات إنزو حلوة غاز قيمة تسريم يلشينا إي перспективы 25 года боштыл هما إذا ديت كيس ديت قوي تونالات سجم أينسو نوش ماتا يلستريما перспектив главное ноччан интересно говорю ой дол хал تونالات هو الخيطون هو غير دو الخيطون تدو شرع نو خيدر من ديلك راح ثم السماء ويبعنا شيء ديس دوش دول حالة وين حقوش دراهت ويديس فعنيش ليت سودا ديس 5 قوة صح دول دينا وكمان ديش تعدي زرويس أوي تونا خيدر إنسا كيرتنيك سب سندا قاعدة هنداش إنس كيرتسيجا بريزيدنت والحيانا رو ترامب سو وين سو ديردو سو هونلي لورد أوكرين سو ناقص ديردو يا إذا مروزت انتجر أن كونفليكت Путин шавол шутоут су идой извен чоа уж труднее халах ситуацию уттой сига больше был и моренеш шалош метик уттой да сига гуржа дол умдуй лачла يوم يقرجع دلهم إذا سنة قيتش سيك أربل نحبوي سير أور نيس صلوها ويتسوار شو ده دولا متك تصحو سنة أور هن سيقع تار كيم شو دايتن إزليلين إيش بوي دقي مالور أذربيجان صار سنة ميل بصلة بليني خل مقوين ما أور داي نو أور إز دول مدينة عيشة وتسم داعتهم وينا أصخر بيان سخيت أس نويش بر سيجر عادلش دو أس نويش بورجي ريا سيجرين خو ورا داتشو دانا زيل دوي وجليل دوي متك حلوات سالوي ديتش اس حالاتر وينيش خلع مصلحة وهاتشو داتشو بحنيش كيم سبان متك تي حلوات سال تاقدرك دنيا حلقة ويبتشال признательный лгом сахурди айдл царь из двухден адахкан ويبتشال признательный على أفغانستان موللا ور из وان адахкан признательный тахана Украин тахан омбюч буер шатсуна венчуна холоше хондо цуна вой худе чурдар элла цунде сигах болвай эмлой бу иш мосу ваше борт боча саномон резе боч ваше шай внутреннем что шай хилдл внутреннем личным нужды и бандош да цара илелда знис дацалц объединенных лдес аж объединенный бош ляц бош закаевся من دو قيود شنا خوز передачер еш американ цанак етига цат болчат передачер еш тенса цига 5 батальонов ю са из-за до мосумоша у меня есть там у меня дырка чуязин до Википедии кечна дишбу да охар хач цат болчат хач да тходат царбо дат ас оля соватскеч оля цар дерик дюния да на международном уровне амерш до
Atsar möt kıyas dünyada masarna möt işdu. Da sunde otumun ve işler huda elçi ve tik melka heget bedel adu şahdu ve utşdo surtdu ve paça khiliyaz yatsal paça tsel khilil dat iş urin politik zreniyoş nahbat is haldat haldat еще племенашью, это племена к трамболизму, сам 300-500 лет назад, алло, хал жду, тейп душайша ашханад, мы ахтечна халс. А хинзе хал един хал дат сер хал цал, чицарна сер хикетам хурбатса. Sunde iştihum dolatçlar, sunde o ara beş bol bu ve sunca öyle yaşlar ve çok öyle yaşlar ağabey. Hence ulatırdır 2025 году на урдуэл туна сагаттеш духна мобу издуч мобу от Трампу издуч селхан заявить дин США Украина ханза задисен США Украина тулам бакка на ослерде суд yaşıyor uyarvatsa селхан дин Трамп скамер так сунся Трампица Эдли Вашингтон на осдешош. Ши топ, ши топ, ши. Инза ица тобу, и тоба цунцея эциглиошол Москва шваруй, цунцел тоба и царнюк мете гюачо. Перду. Из мохла хунду маца царязину статьяш окар дючдерми войн ха маца, но хахетер ишду. Цунах царнюк цар лилча от этого цер ему дамет мох дюда хажна цуна вайн поет бар болши zulumдар dostu ihumel цуна öyle yaşundu. Akıyılmış işlet şılçı ve sigahdol ve kürt alş moğliyaş o san buh tehil diyezve. İtsa buh buy a buh dünyatlaştol nizam duy çut dador datsaşel as tohar ma alır bachal kuluşkana hildiyashlar işdu. Чу бахна цигар пачал шуня ят скидар цош чуй цигт он бен циг цанах бая бен циметтик халат цу ахеча ах кудирду вет само вет борт бирмабат само умабдат хензе ахара дошхана вет признание болса бяш ах шубадичду аш ишлиелдо элла ас шпейда хондус хунду элча хар само признатин бацеш ишто балкар дидин домду Sarıyor ay bomba snaryadır raketçi iten sikbel bolayna halak bina şey halak boşbar halak çalaya dakika halatsa tohar halvet on buluşkana kiçim barter bin ve sibriyat su ağırmosu dadarhit etsig yaşa şu şansi rast mot büyük bolnak regresir haçu bakin ve надальный восток в эту сторону düç da astırgan iza düç ana sam da sam o dal dabahit Kısa yok boş, şers megir boş, na batsel, и ölüyor bu. И декумеш, аж дешно. Я был на встрече и в Думе, в Киешна, на переговорах с Хезен Дуцатвичтер, Церет Дегахдерс. Они даже пытались нас подкупить и от Суманта. Что оху, лич, лихурда ош. От Суманта, тя это на, бу ванюк и ара, цацблилш бу, и в бойлуэн бушду. И что от Суманта, это зависит от Суманта, мила öyle en sunah when payda hurdochar от Ukraine payda hurdochar o nadiyazır datır do insa düz şumda sigir ol hakem o yetsa Ukraine az megish wat dawak yes is düz saş bu üç ba dawak megerdat edüç bu hoşum atsum daha öyle yaşa söz çurda ela ve bahandoş ve yılçum bahandoş ve atsara laçlal ihum Ukraine Окар, дыч, аж добровольцы, могут их банш, МОСУ. Это все добровольцы, и все работают в ОСУ или в другой структуре. А мы это лерду, вожду Элла, царь признания из Элса, цигуа, и царь цавайтер, я тебе говорю. Советнеря, если юкметик на латинеря, так отсумат, а совместно был бы без решений принимать есть Эл, умдар. Окарцы, хабяхкалеш, окарцы, Окар это матер шера, цуна поет мацу, кажется, а Бог мабац.
Ока лилоштер издуйс вождуйс лежбо хадвил сам бол байтвей я вот волкона халдо тадо и волк чехдахитвече и чехцадахуч лежшершбо волк ишдо халк она масана хайт до астучтер я релач ина дат свой дучтер дал хала на на цен ба долхом до дучтер цуна вой хиддер цунде дал сан ахдо нистол за от Украины дерекше долждол Латвии, Ярик Восточный, Крым, и Моссу, Газ, да, точ, Арабош, Цигерцер, Йол, положению, Гол, Йокш, не слой, так, война цуна уже мети гюол алгацу. А царя ханц эльч аур, и сацдой, это даляцу, территория. Сацдой, уэй дючахдац, уэй цигда гордо, эльвайца на провокацию, чурахкит, мек царцанах, или елдамек. İştumdu algarsı tsalarçın hal haguşlar iştu soğuşlar. Cikçoban özade diye zojada diye çoğtan ida diye ve idirdu ve meydu alar çunak meyre mosohul heqalsa diye sum çunak akol meyre dayal çok amen hoçlar hudu ve muğul ve hona sona kaçmaz. Umadatır ve dedik halk an muğul elçin öyle diye kırdımoy. İştumdu aslan. Перспектива, Баркал. Ja, het عادة شنس دوخ هنس أذربيجانسكي كيمان تشوا نوخشي خلا نوخشي بيدا دل تشوا تو كيمان ده قبول نخبل تدا نخون ну около 40 человек он маха так хинс бевелаш вой хинса Рамзан Кадырович цапау ойер цупау отёхан алла is die zetter akkiet schwarze zere hundut ju het internet chual hoshgena Azerbaijanchi nochchi bubosh besha roshan dena do قاعده دقتي ويش روشن كروتشلوش نغنيتات يشو قيتس ان حون هو الخيت كدير انت شتوب رسكم ايات رسكم Аят, как вы думаете, вот то, что сейчас вся пропаганда говорит о том, что у Кадырова есть какое-то ПВО, которое сбило этот самолет, могло ли такое быть, если возможно ли, что у Кадырова есть ПВО? Почему это вот это в один голос хором начали вот эту пропаганду, этот нарратив внедрять в массы? Ну, это связано с тем, что власть, которая там, марионет, которые там сидят, кадыровцы или кто бы там не был, они по происхождению чеченцы. И как бы они не ластились к этой власти, как бы они не пытались там приблизиться с ним, они их не приблизят ближе, чем свое окружение. Они просто используют для того, чтобы через них оставаться у власти и использовать, делать наш народ пушечным мясом. Да. И поэтому сейчас им выгодно сказать, что у Кадырова было это что-то такое. А что? Кадыров это, что у нас отдельное государство? Разве это Чеченская республика стреляла, допустим? Или если даже они и стреляли, они могли стрелять без команды из Кремля? Не могли. Не могли. Они имели четкую инструкцию. Конечно. Тем более, наверное, они, думали там то все, мы детали не знаем. Они там 1000 вариантов говорили. Вот так сделаем, это сделаем. Все эти варианты, которые они пытались сделать, говорят о том, что эта имперская власть хочет так или иначе. И Олхин жду эла подсознательно. Видишь, подсознательно. И дады зачем цигар и ночи будет сер Олхтелгаден и Махкар Арбахет шундок залил. Вот я как-то рассмаю. Это есть акция против всего нашего народа. Для них не важно, кадыровцы или простой чеченец. А одни предали свой народ и это, да, а другие должны понимать, они все равно это убьют или уничтожат или вышлют. Для них чеченцы на Кавказе не нужны. Почему? Потому что мы народ, который и люди, которые имеют свое достоинство, свою честь, свое прошлое, настоящее, знают, кто они такие.
А другие, которые пытались это сделать, они тоже, конечно, имеют свое достоинство, и все-таки эти народы. Они их сумели заткнуть, и там вот эта вся ситуация как бы, значит, решается, если решится чеченский вопрос. Они почему нас там оставили в 94 году, когда шли к нам, то они тысячи грузовых этих машин с тентами прислали нам. И мы видели эти все дела, и видели документы, подписанные за подпись Черномырдина и других, что всех нас выслать оттуда, а заселить туда русскоязычных. Да. Да. А нас высылали, должны знать, нас высылали 6 раз. Это был бы 7-й ход. И тогда президент выступил, сказал, Алкар Лилович, изложил и все это показал. Вот. Поэтому сейчас они не ушли еще от этой линии. Кто бы там ни был, кто бы там ни был, особенно если находится сейчас под властью Кремля, эта империя будет пытаться уничтожить наш народ. Уничтожить для чего? Не просто, чтобы уничтожить нас, а для того, чтобы после этого ни одни другие, как они говорят, не могли и слова сказать. Чтобы все сидели потом тише воды, ниже травы. Вот одни высунулись, а вот мы им покажем. И он дуца, Лилошташ. А то, что мы пойдем туда, вот это возьмем, уже. У них достаточно оружия и все, мы знаем. Уэнчует. Хинц тем более. Уэнчубахки, нахкидар, можно было. Поэтому в этой ситуации должны разбираться, что нам делать. Сунды они эту провокацию делают. Азербайджанцы, шнохчи, вы виноваты, мы виноваты. Это ваши чечены стреляли. Царь Аллаха, нет, это не наши. Нет, это не наши. Аллаха решят. А на самом деле там власть-то какая? Там же власть у нас сейчас именно кремлевская. Оккупационная. А это это кремлевская, это Путина команда. Сейчас, в данном случае. И моду. Вот по этой причине, вот поэтому это происходит. И мы это должны все понимать. И здесь, скажем, в Украине, и здесь на Западе, и там дома мы все это должны понимать. И если мы будем правильно понимать это, значит, мы и правильное решение будем принимать. Тяжелые, но правильные. Башкала, Дейресует, Нисбова. А вот тоже по-русски я спрошу, потому что тоже важно обсуждение. Некоторые азербайджанские комментаторы, я это слышал от одного, по крайней мере, тоже в этом же контексте говорят о том, что это ПВО Кадырова, какое-то Министерство обороны Кадырова якобы и так далее. И вот в связи с этим, если бы Чеченская республика Ичкерия была бы независимым, суверенным, не оккупированным на сегодняшний день государством, возможно ли было, чтобы по азербайджанскому авиалайнеру с ракет противовоздушных средств применяли ракеты против самолетов? Конечно, это было невозможно, потому что Азербайджан именно был той страной и тем народом, который в ходе всей этой войны нам помогал. Мы знаем это. Наши беженцы жили в Азербайджане. Оттуда мы получали, плохо или хорошо, какой-то, финансовый сбор, который делали простые люди. Оттуда мы могли делать, какие-то, получать какое-то там оружие стрелковое. У нас другого хода и не было, мы же знаем. И мы знали, что азербайджанский народ был самый близкий нам. И они, азербайджанцы, сами понимают, что именно Россия противодействовала этому Азербайджану. Азербайджан тогда хотел сохранить себя, потому что и против них это было. Мы же знаем это. И, конечно, если бы наша страна, сегодня могла бы властвовать там, и никто никогда бы наша республика не стреляла бы в этот самолет. Может быть, этот самолет они случайно стреляли, но это все равно как медвежья услуга. Какая разница? Стреляли, сами погибли, и других уничтожили, как будто бы. Это вся пропаганда, которая идет. Конечно, мы должны сказать, что мы очень сожалеем,
что так получилось. Допустим, я говорю от имени нашего президиума правительства. Мы сожалеем, что такое произошло. Нам никогда в голову бы мы не позволили это сделать. То есть наша политика была совершенно другая. Наша политика была, тогда мы хотели вместе руководством Азербайджана, Грузии, Армении и другими, да, казаками и другими хотели создать, тогда наши лидеры хотели создать такую конфедерацию, это Кавказский дом хотели. И эти территории, как бы, значит, под это ж планировались их объединить в удачном случае. Но здесь получилось, снова началась вот эта война, снова началось вот это нашествие на нас. Мы об этом все знаем, много говорили. Так что, конечно, вопрос здесь однозначно. С нашей стороны, в сторону Азербайджана никакой, ни одна пуля бы не вышла. Вот что я хочу сказать. Спасибо, Аят. Баркал. Так, здесь комментарий тоже раскрываю, Юшарю раскрываю. Если есть чеченское ПВО, то значит 150 тысяч российская армия в Чечении, это тоже чеченская армия. Ханкала тоже чеченская база. Клоуны они, говорит, Т-800. Да, конечно, это не наша база, там сидят как раз-таки эти люди, русские, которые заслали, так, вот эти. И там в горах, и в Ханкале, везде сидят эти. И, конечно, это их работа. Но она считается кадыровской, потому что он там глава. Вот они на него и лепят, как говорится. Они хотят в конечном итоге, вы посмотрите, по всей России из него они делают какого-то там дурака. Или пытаются из него сказать, что он чуть ли не враг, что они трусы, мрусы, что они не идут на Украину как надо, не делают, что надо. Ну, это мы же видим, создает такое впечатление, вот такое создает. А когда они это делают, они это все перебрасывают на весь наш народ. Я уже говорил об этом. Мы когда были одни, никто нам не помогал, я имею в виду официально не было никакой помощи, и весь мир, то мы жестко стояли, и весь мир видел, что мы, наши люди не трусы, мы можем защищать свое. От чужое отнимать ходить нам, как говорится, не пристало. Это не наша работа. Мы понимаем, что это такое. Но здесь, конечно, есть вот разграничение тоже. Есть люди среди нас тоже, предатели, есть люди, которые развернулись и другую политику проводят, не понимая или понимая, или вынужденно. Так что вот такая ситуация. Баркал, так, приду хатташ, есть вопрос, хатташ дуется, они... Уже сколько мы говорим? Ну, 82 минуты. 1,5 часа почти, да? Сахатер, да, указываю, что наш يا الله حقيقة بينا نخشق عما يا الله كيست آن وقع نخشق عم شو كيست بيزا بيسي نمو شعر يا خام شو يا الله هو جاي بأغنية تنباسن يا الله يدوع نقص ده عميسك آمين يا فندال شوقلا إن شاء الله شقد يدوق دام الله الله دال إحتى بوش يقوم ده خميان هيوشير آمين. Далдикдар дойлвайн. Ваш бахнаш лилу дез, ваш иет дез окумнах. Қиет вай дез илла, дек доллар ваш юзыш лилу штака. Вай балхана дюхал бол бешнах, дюхал бешнах, бу элла, цар дюхал туха, мхал дез вай, дюхал туха, это иш соцбар. Иет шел дез вай, иш тумду. Ага, да, пока. Откуда вышел? Да, я жду, Аят. Да, я жду. Я слушал массажна. Аят, куда? Дичона, чо поет хитсон, ас чо аля, цани халхитер, аля,
Sunt ein dier dol, no dolshlar da al dies, dier dol den, da astüchler. Dolshon elchi любой умана жоп толсо кичушун ол иш душунда ha dies войцан бохт ецас худат Украина был войнаха иш беженцы шбу иш добровольцы шбу исха диезмай. Оцар дышто у нас там это подмел что война бербош билем мой цахлит кач. Войн билем махлит кач. Халбу лиш хаттан умадоша навязываешь лишь нахбу. Сонде يمنا ويخش بعدر بركل شون تحت اصلا وايد بركل عيا ديريس ويلون ده لحت ويلقو حنا وستي عيا ديريس امين شو مصو لحت دول ده لحت بول كيتم عليك مارش ديريس عليك ده ماشي